Kedam tang pai ni pai kret roxier ni Hanjanglangso ME School pathu aklamalong thanbang atum pen the Break Time Cup Serini Rank kora pho cricket tournament ke pathu biponsi kedam tang pai ni pai kret roxier ni angdung kiti ke pathu padupon lo Lasonsi Nilip Education Block atum chepater piponsi Bokajan Education Block atum pen japonsi kedam tang pai ni pai kret rock pen kret roxi nini apartment Hanjanglangso long pathu ponsi kadukave block pho chepate dunlo Lasoang bong pen Nilip Education Block Bokajan Education Block Lumbajong Education Block Langsomepi Education Block lapen sami langso Education Block angbongsi pathu ponlo Kechengsiar ni ke pathu pon along dilai TGC Chunbang Mongol Sing Ingtipen Japonsi Alhi Sarpoa Man Pengpen Kachetong Dunatum Kangpo Hut Bokajan BPEO Rita Ingtipi Dipu SDPEO Katharson Ingti Atum Chetong Dun Bokajan Education Block Pen Nilip Education Block Atum Si Labangso ni pathu ponlo Laben ke pai ni pai kret roxier ni anerlo por phai sia por pen Lumbajong Education Block pen Nilip Education Block atum angbongsi angdung kiti pathu ponlo bangso long aluhi sarpoa mana peng pen West Karbiang long DPEO Nayan Pathak East Karbiang long ADPEO Hakim Rongpi West Karbiang long ADPEO Longki Rongpi Chinthong BPEO Donbert Terang lapen Nilip Block BPEO Siddhartha Teronatum Chitongdun Empire Samrongpi Osni Be Lapen Scorer Songja Kathar Atum Pen Langchari Ponsi Nilip Education Block Atum Betting Ponsi Pharo Isira Cap Runs Target Piponlo Bangso ke pathu por kijut anke Nilip Atum 22 runs pen Chipahai Ponlo Bangsolong highest run Manas Protim Gogoi 97 run highest wicket David Kayastha 11 wicket Lapen man of the match Pradip Chitri Atumsi Chepalong Pons Mesen Pen Labangso ke pathu Pichun Pon Bokajan Penanan Terang Karbing Long Lai